mga ka-idol, oh. Kalami kayo ni. O ni pansit. Dapat yung pizza. Ablihin pizza jo. Panghambog na to. Di arag pizza ni Boss Pawex, oh. Lah. Lami as pizza. Lamisa. Nya. Di ara ang Hawaiian. Hawaiian pizza sa kamangayan ni Lamia ni ay. Salamat Boss Pawex. Wala mo gipalit og cakes Boss Pawex kay Na may cake dire. Oh? Og may cake. Di arang cake ay sagul. Ay! Inana day magpalit din na bawas. Makuyawa na oh. Tuwa sa dami. Nay cake. Day pansit. Nay Hawaiian pizza. Happy na. Nay Full House pizza. Happy na birthday ba? Woo! Diyos ko, kalami.